Imayna llaqtamasis, imayna kashankichis, maypi kashankichis, chimparimuychis kanalman, noqapis watiman kutimuniña kanalman. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlamusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Chantapis ni munaykichis uj kay uj noticia importante. Kunan mana qhawasunchu uj takiyta ni artistasninchista. Mayman kunan uj noticia importante tiyan llaqtanchispi. Chayta yachachina yachanaykichis tiyan chantapis chayta qankuna compartinaykichis tiyan viral ruwakunan tiyan imarayku kay Weimar Wilfredo López Zubia ingeniero civil llaqtanchispi estudiante pero chantapis pay uj formulata crean ruwan niyman eh chay formulaqa ma ma mana unayña mask'anku años watas enterota ma tarirqankuchu tukuy matemáticos kay pachamantaqa mask'anku pero mana tarinkuchu payri hasta 2017 manta kunankama trabajan chay formulapi tarin pero ima imarayku kay parlarimunaykichis importante llaqtanchispaq si kay fórmula creakusqan ruwasqan kay Weimarpataqa tecnología propia kananpaq llaqtanchispi pero imarayku yanapana tiyan payqa nin mana yanapana yanapawankuchu nin q'ala desmoralizasqa karqani nin pero signi sigui trabajanillapuni llank'allanipuni kay formulapi hasta tukunaykama tukujtiy tukuy qhawamuwanku nin eh pero ñawpaqta mañarqani yanapanawankuta ni pi ma kusachu pichus haqay llaqtanchispi matemáticos paykuna yanapananku karqa mana sapanta saqinankuchu karqa mana kusachu llaqtanchispi chayqa porque imarayku profesionales ancha creekunku pichus simple humilde kaqtin mana qhawankuchu nin ima ninkucha kay imata ruwanqa nispa ninkucha menosprecianku imaginachu kanan tiyan pi joven sumaq estudian sumaq imatapis ruway atisan yanapana tiyan mana hina imaniykichisman desprecianankuchu tiyan pero kunan yachankichisña qankuna entonces yanapanaykichis tiyan kay kaypiqa kay kanalnin paypata kaypi sutin eh entonces apoyamunkichisman wiñananpaq apurata chantapis wiñaqtin pay astawan apoyo kaqtin astawan waq formulastapis ruwanman pero imarayku importante kay niykichisña tukuy matemáticos kay pachamanta kunan paywan contacto ruway munanku imarayku wakinkuna ruwasqankuña nisqanku ari noqa yanapasqayki pero noqa noqapis descubriyman hina churanayki tiyan reporteman nispa ma hinachu paytaq nisqa mana noqa noqa descubrini noqa ruwani entonces noqa patentanay tiyan patentasqaña chay sumaq mani pipis suwanmanchu formulantaqa pero chantapis ni munani qankunaqa kay video ruwani chayri qankuna mana nimunkichismi ay partidos tukuy ima mana mana política mana kayman chaqrumunachu política waj ciencias waj artistas waj pero noqanchis si noqa kaypi compartishani chayri kay kaymantaqa tukuy qhawankuman si qankuna compartinkichis tukuy runas qhawanqanku maypipis ninqanku ari imarayku compartina tiyan porque payqa reconocesqa kanan tiyan chantapis chay si noticiapi uj perio uj revista importante tiyan Estados Unidospi puro matemáticasmanta chayman lluqsinanpaqqa pay payqa imaniykichis apoyo necesita apoyona apoyananchista pay munan entonces apoyananchis tiyan imarayku si si kay fórmula tukuy científicos ninman ari cosa pacha porque wakinkuna ninkuña cosa pacha nin cosa ari correcto nin pero wakinkuna llaqtanchismanta pacha ninku ima ima chayri imapaq ruwanki chay. Mana jinatachu ninanchis tiyan, apoyananchis tiyan. Imarayku jina kanchis? Ma apoyajtinchis ma nimapis kanqachu. Noqanchislla perjudicakunchis, pero wakin uj ejemplo qosqaykichis. Ñawpaqa fórmula Coca-Cola Bolivia llaqtataq karqa. Pero ma apoyo kajtin uj claro uj runa hamun imatachus ñawpaqman rikun chay formulawan ruwananpaqqa hamun Boliviaman nin pagasqayki chayta mana apoyo kajtin ya venderpan venderpan pero kunan día entero kay pacha enteropi Coca-Cola riqsikun eh entonces kikillanta kanman si kay joven ma apoyo recibenqachu paypis venderpanman pero pichus potencia waj países tiyan potencia chayqa tecnología creanqanku chay formulawan noqanchis manimapis quedakusunchik entonces imarayku importante si noqanchis tecnología propia kanan llaqtanchispi yanapananchis tiyan sumaq rinanpaq entonces chayta mañamuykichis yanapananchis tiyan noqa compartiniña kay tukuy redes sociales niypi tukuypi compartiniña wakinkuna nimunku masista mana masista chayqa ma reconocesqachu uqtaq nin imapaq sirvinni ma hina chay hina ignorante kanachischu tiyan ma noqapis yachanichu noqa kay día entero mask'ani información imapaq sirvin chay fórmula creasqan tukuy imapaq sirvin tukuy imapaq chayta entiendenaykichis tiyan tukuy imapaq sirvin chay formulaqa entonces si noqanchis yanapasun chay sumaq quedakunqa llaqtanchispi tecnologianchis propia kanqa si mana pay venderpanqa chayqa noqanchis pay noqanchis llaqtanchis ni tecnología kunankama materia primasllata ruwanchis chaylla vendekunchis ni vendenchischu nimatapis wakinkuna llaqtaspiqa mana materia kanchu pero tecnología kaqtin hamunku llaqtanchismi rantiq materia prima chayman apanku chay celulares radios tukuy imas urqhumunku noqanchis ri sunsus hina mana apoyanchischu estudiantes ninchista mana becaspis kanchu ñawpaqpiña nirqaykichis si noqa yanapawankichis chayqa si apurakamunkichismi yanapawankichis chay qullqiwanqa noqa yanapayman estudiantes chay noqaypa proyectoy segundo proyecto ñawpaqpiña nirqaykichis imarayku ma noqapaqchu noqa trabajani pero ruwasqay kay canalpi si ruwayman ganayman qullqi chayri ari yanapayman pichus estudian noqa chaypa propósito noqaypa chay yanapay munani llaqtanchista imarayku llaqtanchis sumaqraq ma wakin hina llaqtapichu noqanchispa tukuy ima tiyan materias primas tukuy ima tiyan mana tecnología kanchu chaylla chantapis ma profesionales kanchu imarayku ma profesionales kanchu imaraykuchus ma apoyanchischu chayraykus tiyan chantapis mana viralta ruwanchischu uj noticia importanteta ruwanchis viralta sonceras viral ruwanchis ma chay hina kananchu tiyan noqanchis kay apoyananchis tiyan sumaq pichus ñawpaqman riy munan chaykuna apoyananchis tiyan noqa chay propósito noqaypata si noqa apura wiñayman chay ganaymancha qullqita pero chaywan yanapayman pichus estudiay munan chay propósito noqaypa kay canal chantapis nirqaykichis ñawpaqpi entonces qankuna kunan qhawarishaykichis uj kay uj noticierota kaypi tiyan información qankuna rinaykichis qhawarikamunaykichis nin Weimar el boliviano que quita el sueño al mundo matemático nin y kay artículo kaypi fotitun tiyan qhawarikusunman hawari ima chanta kay urapi nin en su pequeño cuarto alquilado nin imarayku alquilado porque familia sencillo familia humilde familia mana apoyo kaqtin imayna pay costeakun estudionta qon clases matemáticas waj ciencias tukuy ima chaywan yanapakun chaywanta estudian entonces mana apoyasunmi chayri ma cosachu kanqa entonces apoyana tiyan entonces kayta leerimunkichisman Weimar el boliviano que dio solución al problema mundial de la matemática nin. Chayta uyari leerimunkichisman kay El Paispi kay información completo. Kaypi eso fórmula kasan, chantapis demostración tukuy ima, chantapis a ver qhawarillasunpuni, eh? Kaypiqa waj matemáticos importantesña contactanku paywan, imaynatachus kay fórmula funcionan chaytapis apachinkuña. Y kaypi al menos tukuy imapich qhelqen wasan WhatsApppi chayta demostrananpaj ciertochus manachus. Ma creenkuchu llaqtanchispi, ma creerqankuchu, ni pi apoyarqankuchu, waj runaraj apoyan. Ma hinachu kananchis tiyan, apoyananchis tiyan. Entonces chaypi tukukun. Qhawarimunkichisman chay kay canalninpis y kay rikuchiykichisña kaypi mask'ankichisman kay YouTubepi kay sutiwan. Noqapis kay linknin saqesqa kay caja comentariospi. Chay qankuna apoyamunkichisman, cosachá kanman apuralla ñawpaqman rinanpaq paypis. Chayta munani noqapis, ñawpaqman apuralla risunman, y chaywanqa ari ñapis qolqeqa ganakunman. Juntitan manaraj ganakunchu ni ima qolqepis, porque yachankichis 100.000 suscriptores chayta recién, y eso recién pagasunki si videoyki qhawakun. Chay mana videoyki qhawakun chay mana pagasunkichu kikillantaq, mashkha suscriptorespis kachun. Si ma videoyki qhawakunchu chayqa mana paganchu. Entonces qankuna yachankichisña, ñawpaqpiña niyarqaykichis, ¿sí? Qankuna yanapawankichismi chayra segundo proyecto sorpresa karqa. Entonces kay sorpresa karqa, kay noqapa apoyanaypaq pichus estudiay munan. Imarayku mana qolqeyuqqa ichapis uman sumaq, pero ma qolqe kaqtin mana atikunchu estudiayta. Entonces si noqa apoyayman chayri sumaqcha kanman, porque askha tiyan jóvenes inteligentes, tukuy inteligentes kanchis, pero lo que pasa mana qolqe kaqtinri ma estudiakun atinmanchu. Entonces chayrayku noqa nini imata ruwayman llaqtaypaq, porque llaqtay noqa envidiakuni, envidia sana kapuwan Japón, China, Corea, Estados Unidos. Noqa envidiakuni. Imarayku envidiani? Paykuna apoyanku pichus matemática, pichus cienciapi, físicapi apoyanku chaykunata, noqanchikri mana. Entonces noqanchis bolivianos hina tantakusunman chayqa, unidos risunman, apoyasunman, cosacha kanman. Entonces kayllapi tukukuchun kay video, llaqta mas. Chanta hasta un uj ratusman waj videopi tinkullasuntaq. Kay kamalay kachun, llaqta mas. Qankuna yachankichis mayman rinaykichista. Noqapis suscribikusaq kaypi, suscribisqaña kani kay canalninpi Weimarpata, porque apoyananchis tiyan. Entonces ñawpaqpi nirqaykichis kikillantataq ruwamusun k'ala cantantes ninchis, artistas ninchista, y ari wiñananchis tiyan apurallata. Entonces kay kamalla kachun, llaqta mas, waj video kama.